ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракатуҳ ба кулли бинандагони шабакаи садои умед ва ба кулли мардуме ки алҳол моро тамошо карда истодаен. Худоёру мададгори ҳар яки мо ва шумо бошад. хуб дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам яке аз қиссаҳои қуръонӣ бисёр қиссаи таъсирбахш аст баҳратон пешниҳод кунам. Балоам писари боуро аз насли Лут алайҳи салоту вассалом буд дар замони ҳазрати Мусо алайҳи салоту вассалом, аммо аз қавми Мусо набуд. Балоам шахсе буд ки исми аъзами Аллоҳро медонист. ҳар шахсе ки агар исми аъзами Аллоҳро донад, ҳар дуое кунад, дуояш ҳамон лаҳза қабул мешавад. баъзеҳо мегӯянд ки исми аъзам фалон аст, баъзеҳош мегӯянд на фалон аст. дар ин ихтилоф аст. аниқ нест ки исми аъзам кадом аст. ҳар касе ки агар исми аъзамро донист, ҳар дуое ки мекунад, дуояш қабул мешавад. балоам яке аз шахсиятҳое буд ки исми аъзами Аллоҳро медонист ва бисёр олими бузург буд. рӯзе қавмаш ба наздаш мегӯяд: эй Балоам, мо аз ту як хоҳиш дорем. Балоам мегӯяд: чӣ хоҳиш аст? мега як дуое кун ки Мусо ва қавмаш нест шавад. Балоам дар ҷавоб мегӯяд: шумо чӣ мегӯед? чӣ хел ман дар ҳаққи пайғамбари Худо ман дуои бад мекардам? ӯ пайғамбари Худо ҳаст. мега қавмаш зару зевари дунёро оварданд, ҳами қадари оварданд ки ба сӯи Балоам гуфтанд: агар ту дуо кунӣ, ҳама ин аз они ту мешавад. Балоам ин қадар моли зиёдро дид, фирефтаи дунё шуд, фирефтаи ин зару зевар шуд ва даст бардошту дуо кард. гуфт: Худоё, Мусо ва қавмашро нест кунӣ. мега аз забонаш чунон мебаромад ки Худоё, Балоам ва қавмашро нест кунӣ. қавми Балоам гуфтанд ба Балоам: эй Балоам, мо туро гуфтем дар ҳаққи Мусо ва қавмаш дуо кун, ту дар ҳаққи худату ва дар ҳаққи мо дуо карда истодаӣ? Балоам гуфт: валлоҳ қасам, ин забон дар ихтиёри худ нест. намедонам чӣ гуфта истодаам. Балоам ки фирефтаи моли дунё шуд, ба қавмаш гуфт: агар шумо бихоҳед ки Мусо ва қавмаш нест шавад, ҳар чизе ки мегӯям ба гапи ман кор мекунед. қавмаш розӣ шуданд. ба қавмаш гуфт: якчанд духтари зеборо бигиред, ба назди ман оред. мега рафтанд якчанд духтари зеборо оварданд. Балоам фармон дод ки ба инҳо либосҳои уриён бипӯшонед, як либосе ки вуҷуди ӯ битобад. вақте ки он гуна либос пӯшонданд, Балоам гуфт: инҳоро ба назди қавми ҳазрати Мусо равон кунед. ҳамон лаҳза қавми ҳазрати Мусо алайҳи салоту вассалом дар як ҷо истироҳат карда истода буданд ки духтаро ба байни он қавм мегузаранд. вақте ки онҳо ҷавон ҳастанд, нафс доранд, вақте ки духтароро уриён диданд, нафсашон ҷӯш зад ва ҳар як кадомаш мега хестанд, яктаи гирифтанд. ва ба назди ҳазрати Мусо алайҳи салоту вассалом омаданд. гуфтанд: эй Мусо, мо мехоҳем ки бо инҳо ҳамхобагӣ кунем, иҷозат медиҳӣ? ҳазрати Мусо алайҳи салоту вассалом гуфт: на, барои шумо ҳаром аст. ин корро накунед ки Худо ҳам мо ва ҳам шуморо нест мекунад. мега вақте ки нафсашон ҷӯш зада буд, ба ҳазрати Мусо гуфтанд: мо аз фармони ту саркашӣ мекунем, ин корро мо хоҳем кард. мега ҳамагиаш рад карданд ва дуе аз ин ҷавонҳо ду духтарро гирифта рафтанд. аз байн чанд қа нагузашт, як беморие мега ба қавми ҳазрати Мусо омад ки ин беморӣ то ҳозира табобат нашаванда аст. спид мегӯем худмон. мега бисёре аз мардум ҳалок шуданд. ба назди ҳазрати Мусо омаданд. гуфтанд: ё Мусо, дуо кун ки Худованд ин бемориро аз қавми мо нест кунад. ҳазрати Мусо фармон дод ки бикобед мардумро. чизе ҳаст ки мо аз он бехабар ҳастем. вақте ки мардум ҷӯён шуданд, мега дар як хонае ин ду ҷавона бо ду духтар ёфтанд ки дар ҳамдигар зино карда истодаанд. мега ҳамон лаҳза онҳоро дастгир карданд. дар замони ҳазрати Мусо
اگر شخص زنا میکرد و میقبیدند در دار میآویختند. میگه او دو جوان در دار آویختند و گفتند خدایا اگر ما تا حال دمی که زنده باشیم هر شخصی که در قوم ما زنا کند ما او را در دار میکشیم به خاطر خودت. میگه وقتی این سخن گفتند خداوند این بیماری را از قوم موسی گرفت. بلعام که فریفته مال دنیا شد، همانقدر عالم بزرگ، همانقدر شخصیتی که اسم اعظم الله را میدانست، از دنیا به ایمان گذشت. ما و شما امروزها میدانیم که اون کار برای ما گناه است میکنیم. اگر یک شخصیت از ما و شما بگذرد چقدر گریه میکنیم. فرزندمان یا اینکه مادرمان یا اینکه خواهرمان، کسی که باشد، چرا برای جان خودت گریه نمیکنی؟ در گور تنهایی. این نامه اعمالت است تمام. برادران عزیز، این قصه قرآنی است و این قصه هایی که ما بهر شما میکنیم این دلالت به اون نمیکند که او شخصیت ها کردند. دلالت این به ما هست. آنها گذشته رفتند. ما که الحال در حیات هستیم باید این به ما و شما عبرت شود که خداوند اینقدر عالم ها را از دنیا به ایمان گذاشته. ما و شما احتیاط کنیم. دستی بر زنا میزنیم. همه ما و شما دروغ میگوییم، عرق می نوشیم، سیگارت میکشیم. از روی چی هستین؟ از روی ضعیفی ایمان است. بعضی ها میگویند که این ناس آنقدر گناهی نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگوید همان قدر گناهی کن که طاقت سوختنش داشته باشی. من شما رو دوست میدارم. ما و شما باید شب خیزیم گریه کنیم در حال همان انسان هایی که نماز نمیگذارند. خداوند هر یکی ما و شما رو برای صراط المستقیم هدایت فرماید. میدونم بسیاری از دوستانم هستن خواهش میکنن که فلان قصه را کنیم. قصه را چندین بار کرده بودیم. باز خواهش برادران است، من رد کرده نمیتوانم. یک قصه 10 بارم که میگویم باور کنید رد کرده نمیتونم. نظر به سوی خود کن که تو جان دلربایی، مفکن به خاک خود را که تو از بلند جایی. ای جوان، یک بار نظر به خودت کن. جایی که تو میری فرشته رفتگی نیست. برادری جان، نظر به خودت کن. خدا قدر تو را چنان بلند کرده است که انسانت آفریده است. یک بار نظر نمیکنی. خدا قدرت داشت که ما را حیوان آفرد، اما تو را لایق انسان دید. انسانت که آفرید انسان میشو. چرا انسان نمیشوی؟ آدمی این نیست که زیبا باشم، حسن داشته باشم، گپ زده توانم، راه گشته توانم. آدمی ده این نیست. آدمی در آن است که او عقل دارد. آدمی در آن است که او نماز میگذارد. آدمی در آن است که او تربیت دارد. آدمی در آن است که زبان پاکیزه دارد. خوب نظر میکنیم، گاه همین کامنتاری ها رو میخونیم، باور کنید اخیلا شرم هم میبیاد که مادری تو رو فالو میکنم، موچه تو رو فالو میکنم، فلان. باور کنید از تن شما من شرم میکنم. دشنام دادم بگیر. روزی از روزها از این دنیا میگذری. این دشنام تو در اینترنت میماند. رحمت به من بگوی که باز من همون دشنام تو رو دلیل میکنم. مبادا یگم تشرب کدامش را که ندیدم همون خیلی ایستاد. و الله قسم این گناه جاریه است. در نامه اعمال تا روزی که این نوار هست گناه در نامه اعمالت رفتن میگیرد. چرا تو صورتهای روی ویدیویت رو دیگرگون میمونی؟ ما دیگرگون نگذاشته ایم. ما هم خیلی میگذاریم که شما جلب شوین و
طرفدار اسلام و دین خودتان شوین. خب گپ ها زیاد است، باز نوارهای آینده خواهد شد. در حق دوستتان صدای امید با دعا باشین.